Si zzman aqbur, igenni yezga deg uxemmim n yimdanen. Nettcedhi igenni, nettargu-t. Yerna ḥṣiɣ acedhi-agi i t-nettcedhi, d tidet, mačči d timucuha. Meɛna d ayen i d-tḥettem tmeẓla akked tidet. D acu-t umaḍal deg unegraw n yiṭij? D acu-t unegraw n yiṭij? Deg yiwen umaɣraḍ ameqqran i yellan d la Voie lactée. D acu-t umaɣraḍ-agi? Gar imelyunen neɣ meyyat d luluf imelyunen n imeɣraḍen. Ayagi akk d ameɣraḍ-agi ay nettwali. Yerna ur ilaq ara ad nettxemmim ɣef umeɣraḍ-agi kan i nettwali, meɛna d lḥeqq-nneɣ ad naweḍ deg uxeyyel-nneɣ ɣer wayen yellan deffir n wayen akka i nettwali. D wagi iwumi nsemma igenni. Igenni anda leɛqel yesnulfa-d ameɣraḍ-agi ay nettwali. Igenni ay yellan d lsas n wayen akk ay nettwali. Igenni anda axellaq ameqqran i d-yesnulfan, yesnulfa-d ayen akk i yellan ifaz di ddunit-agi. Dinna ay yella Yillu. Illu deg igenni, ayen yettarran igenni d igenni, d tiltin n Yillu. Meɛna ayen i d-iskarayen atihi akked lqerḥ, d mi ara ttxayalen imdanen d akken igenni d yiwen weḥric n wakal i ifazen, i yelhan akk deg umeɣraḍ. Dɣa ttarran igenni d lḥaǧa n lmadda, nestumun yis s tɣawsiwin yellan di ddunit. Ay imeɛzuzen-iw, ɛni ayagi mačči d ayen yellan d tazulalt akked lxiq? Igenni d igenni, imi yella deg-s Yillu, yerna dinna ay yella lferḥ n tidet, ɣef ddemma n ustumen s uxellaq, mačči s ustumen s tɣawsiwin tingawiyin i yellan d lsas n tilin n lqaɛa d wayen ilaqen i tudert di ddunit. Di ddunit llan waman d lqut d tissit akked ubeḥri, meɛna igenni d tudert di ṛṛuḥ, lsas-ines akked yiswi-ines d astumen s uxellaq. Ma yella igenni d asiɣzef kan n wayen yellan di lqaɛa n ddunit, yeɛni ayagi mačči d asnerni kan n lxiq? Yenna-d Jack Kishisterd: "Ttwaliɣ imdanen ttawḍen ɣer yilem, mačči s lketra n lqerḥ, meɛna s ṭṭaqa n ccehwat akked ustumen." Ma yella igenni d ccehwat kan d ustumen, ihi yettwaḥkem fell-aɣ ad nidir d ilmawen. Igenni d Illu d ustumen s uxellaq, s wudem werǧin neɛreḍ-itt di tudert-nneɣ yesɛan tilas dagi di ddunit.